68 Liken op Facebook. Net méi brauch een, fir erauszefannen, wéi eng Hautfaarf Dir hutt, wéi eng sexuell Orientéierung an och Är politesch Preferenzen. Iwwerrascht? Dat ass nach net alles! Och Är reliéis Iwwerzeegungen, Är Intelligenz, Äre Konsum vun Alkohol an Drogen kann ee mat just 68 u sech harmlose Liken op Facebook erausfannen. Mat 70 Liken geet et nach e Stéck weider. Domatter kënnen d'Experten Iech besser kenneléiere wéi Är Frënn. 150 Liken an een Algorithmus kann Iech besser aschätzen wéi Är Elteren. A mat 300 Liken weess den Algorithmus och besser wéi Äre Partner iwwert Iech Bescheed. Dat sinn Analysen, déi am Kontext vum Brexit-Referendum an de Walen an Amerika gemaach goufen, wéi d'Ëffentlechkeet gewuer gouf, wéi eng wichteg Roll hire Profil an de soziale Medie spillt a wat een alles domatter maache kann. Dir mengt sécher, Dir hätt näischt ze verstoppen, wann Dir online sidd. 60 Prozent vun de Leit, déi zu Lëtzebuerg wunnen, sinn op de soziale Medien aktiv. Mee wéi sou dacks si mer eis net ëmmer bewosst, wéi eng Goldminn un Informatiounen eis digital Spueren, eis Daten, besonnesch wa mer se a grousse Quantitéite streeën, hannerloossen. Et ginn nu mol Leit, déi ganz geziilt no spezielle Messagë sichen, fir de Marketing, fir d'Politik, fir eis dann duerno ze beaflossen. Dofir huet de Schutz vun eisen Daten am 21. Joerhonnert eng enorm grouss Bedeitung, net nëmme fir eis Privatwär ze schützen a Vertrauen an der digitaler Ekonomie ze schafen, mee och fir eis oppen, demokratesch a fräi Gesellschaft ze schützen. Den 28. Januar war den europäeschen Dag vum Dateschutz. Op deem Dag hu mer op e Joer zréckgekuckt, op 2016, wéi mir als Europäesch Unioun de Leadership iwwerholl hunn am Dateschutz, andeems mer en exzellent Dateschutzgesetz ëmgesat hunn. Et war d'Enn vun enger richteger legislativer Schluecht, déi ech virun enger Partie Joren als Vizepresidentin vun der Kommissioun, zoustänneg fir Justiz, lancéiert hat an déi ënnert der Lëtzebuerger Présidence op e gudden Enn koum. Et war awer och en Dag fir no vir ze kucken, op 2017, d'Joer an deem mer d'Datenschutzgesetz a Musek ëmsetzen an dofir suergen, datt eis aner Gesetzer, déi sech och um Schutz vun eiser Privatsphär beschäftegen, am Aklang si mat deem neie Reglement. An engems musse mer dann awer och derfir suergen, datt eis Standarde Weltstandarde ginn. A wéi mécht een dat? Andeems mer drop pochen, datt eis Standarden an all Accord mat Drëttstaaten iwwerholl ginn an deemno och fir all Gesellschaften an anere Länner gëllen. Nach un eppes aneres solle mer um Dag vum Datenschutz denken, Och beim beschten a modernsten Datenschutz ass et nach ëmmer un Iech, un eis all, fir opzepassen. Näischt kann eis eege Virsiicht ersetzen. An d'Wichtegkeet vun den privaten Daten a vum Datenschutz wäert nach zouhuelen. Zu Lëtzebuerg gesi mer dat als e Virdeel an net als eng Barrière fir d'Ekonomie, wéi sou munch ee seet. Eis national Dateschutzkommissioun zu Lëtzebuerg, déi schafft elo schonn drun, fir den Iwwergang ze maachen op dat neit Dateschutzgesetz, andeems si de Leit erkläert, wéi een Afloss déi nei Reegelen op d'Leit, op d'Persounen an op d'Entreprisen hunn. Et ass wichteg, datt mir deem Dateschutz positiv géigeniwwer stinn, fir esou zu Lëtzebuerg en Exzellenzzentrum ze ginn, e sécheren Hafen an enger digitaler Welt, wou d'Daten deen neie Pëtrol sinn. Vertrauen ass dat Wichtegst, och an der digitaler Ekonomie. An dat Vertraue musse mir eis zu Lëtzebuerg opbauen. Da kënne mir doraus och en neie Businessmodell maachen, en neit wirtschaftlech Standbeen. An doru gëllt et 2017 ze schaffen.